yashizeho kuvunja haya yote mashetani tugiye kuzosambura ibicaniro byose by'abadayimoni. Maana tunakwenda kuvunja madhabahu ya mapepo yote. Barikiwe. Uyu munsi umunsi wo kwambara ingomezi. Hii siku iwe siku ya kuvaa. Umunsi wo kwegeranya ibigwanisho byo mu buryo bw'imemu. Ni siku ya kuongezea silaha za kiroho. Amen. Harundi ko ndabira. Kuna yule niko naambia. Haleluya. Uyu munsi kubera umunsi wo kwambara ingomezi. Siku ya leo ni siku ya kuvaa nguvu za Mungu. Zirutiza wigeze kwambara indi minsi yose. Zinazidia nguvu ambazo umevaa zingine siku. Nanje ndagusabira ingomezi. Nami nitakuombea nguvu. Uzuze ingomezi. Uchazo nguvu na mamlaka. Daimoni zoirabuku. Pale ambapo utangalia pepo hivi. Ijugumire. Hapo ishe. Ingue. Uikangamia mu izina rya Yesu. Ukifungua mdomo na kuanza kusema katika jina la Yesu. Na vile vimejificha vyote viingue. Ikiguteye ubwoba ndakizi. Kinachokutia hofu na kifahamu. Nukubera uri umunyantege. Ni kwa sababu wewe ni mdhaifu. Nukubera uri umunyamafuti. Kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Kugira dusabe imbabazi imbere y'Imana. Nataka tuombe msamaha mbele za Bwana. Usabe imbabazi kubyo wakoze byose bitameze neza. Uombe Mungu msamaha kwa yale ambayo umetenda si ayastahili. Usabe imbabazi nuko umunyantege bwawe. Na uombe Mungu msamaha kwa udhaifu wako wote. Nuko ubujuju bwawe bwose. Na kwa ujinga na upumbavu wako. Ibintu byose uzi wakoze bitameze neza. Na yale yote umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Umaze gusaba imbabazi. Alafu kishaomba Mungu msamaha. Imana inatanga imbabazi kwa watu Mungu wote. ni mwenye rehema na toa rehema kwa watu wote. Kandi niraba nkunzi. Tena atizame hapendelee. Niraba ngo uvuka. Atizame unazaliwa hapa. Niraba ngo nuvuka. Atizame hauzaliwi hapa. Niraba ngo wizibi. Atizame umesomea Kandi haya. ntabwo wizibi. Ama ukusomea haya. Iraguharira. Bali Mungu wote atakusamehe. Kirinze gusaba. Bila kuomba chochote. Kandi waje gusaba imbabazi zivuye ku mutima. Tena ukishaomba Mungu msamaha kutoka ndani ya nafsi yako. Wizera ko hariwe. Uamini kwamba umesamehewa na Bwana. Bwana. Ko dusaba imbaraga. Panafika wakati wa kuomba nguvu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kugira ngo dutambe urugamba dufise ingomezi. Ili tuone kwenye mashambulizi tukiwa na nguvu za Mungu. Gideon yarameze nkawe. Gideon alikuwa kama wewe. Mumareka mgati wa munyangomezi w'umuhizi. Malaika akamtokea akamwambia wewe shujaa mwenye nguvu. Gideon aratangaa. Gideon kashangaa. Wewe iti munyantege mbwa Imana ikuzi nk'umunyangomezi yazijamitse. Unajiita mdhaifu lakini Mungu anakuita mwenye nguvu. Wewe umenga nachumaze. Wewe unajua kwamba haufai. Ariko warakuona nk'umuhizi yajegeje ingomezi. Lakini Bwana anakuona kama shujaa aliyeficha nguvu. Igaza mugenza mubwira ati wicaranye n'umuhizi. Mutikise mwenzako mwambie umekaa na mshujaa. Mubwira ati ntumba nuku. Mwambie usinione hivi. Mubwire ngene wambaye nubone namba ya kakahuzi. Mwambie simeva mwambie usione jinsi navaa hivi. Nubone gasa na bleu cyangwa jaune ukamubwira. Usione wanafanana hivi na hivi mwambie. Ati wicaranye n'umunyangomezi w'umuhizi. Eti hapa umeketi na shujaa mwenye nguvu. Mubwire ati ninaweza gusaba Imana imbabazi. Mwambie hivi nikishamaliza kuomba Mungu msamaha. Chana active ingomezi zangu. Mtafika na active nguvu zangu. Sabivuze. Bwana usemi. Haleluya. Amen. Mubwire ati ninaweza gusaba imbabazi. Mwambie nikishaomba Mungu msamaha. Chana active ingomezi zangu. Mtafika na active nguvu zangu. Ikatinjire imbabazi. Acha tuingie katika mdomo wa msamaha. Yesu anyoze isabira imbabazi imbere y'Imana. Tuombe msamaha mbele za Bwana. Munyembabazi tunakuita Bwana mwenye rehema. Harira abana bawe. Samehe
watoto wako. baharire mwami utarinze kubaharurira. Wasamehe bila kuhesabu dhambi zao. Imbabazi zawe ziboneke ku bwoko bwawe. Rehema yako ishuke koko. Izina rya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu amaraso yawe Kristo Yesu ubwoko bwawe. Yesu damu yako ioshe dhambi. Maze utwemere. Nasi tukubali. Umwe wese umwemere. Kila mtu mkubali. Maze nitwasaba inkomezi zivuye iwawe. Tukiomba nguvu kutoka kwako. Nitube twagirwa n'icyo cyose. Tusiwe tunashtakiwa na dhambi yoyote. Oh haleluya. Amen. Mwami harira. Bwana samehe. Amaraso yawe aboneke ku bwoko bwawe. Damu yako ionekane kwa watu. Nizeye kubyumvise mwami. Naamini Bwana umesikia. Kandi kubikoze. Tena unayatenda. Ni mu izina rya Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mwizina rya Yesu Kristo. Turasabye inkomezi z'ibigorigota ku musaraba. Turasabye inkomezi zo kunesha umwasi Satani. Turasabye inkomezi zo kurwana mana n'ibicaniro. Mwizina rya Yesu Kristo. Mwizina ry'uwanesheje urupfu na kuzimu. Mana turisaba imbaraga. Turisaba imbaraga mana muri kino gihe cyo kurwana n'abadayimoni. Igihe cyo kurwana n'ibigirwamana. Igihe cyo kurwana mwami n'iby'umwiza byose. Mwizina ry'imbaraga. Mwizina ry'ubushobozi. Mana turisaba ubushobozi. Turisaba inkomezi zivuye mu ijuru. Mwizina rya Yesu Kristo. Kubwacu nta na kimwe twakwishoboza. Mana duhe inkomezi. Mana duhe inkomezi. Mana duhe inkomezi. Mana twambike ububasha. Mana twambike inkomezi. Mwizina rya Yesu Kristo. Mana duhe inkomezi. Mana duhe inkomezi. Kuko tugiye kurwana urugamba rudasanzwe. Mana twongere imbaraga. Mana twongere inkomezi. Mwizina rya Yesu Kristo. Tugiye guhangana n'ibicaniro by'abadayimoni. Mana duhe inkomezi. Mwizina rya Yesu. Abana bawe bagira inkomezi bashobora guhamara ubushobozi bwose bw'abadayimoni, ubushobozi bwose bw'ikuzimu, ubushobozi bwose bw'amasatani. Mu izina rya Yesu Kristo ubuzima bwacu we bushasha. Bizeye Kristo kubw'umwize kandi kubikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.